c'est raison. Mais regardez ce qu'il faut le dire. Voilà, c'est un peu. Faites-nous dire de l'heure. Et vite, je dirais. Ja, Ja, við erum komin 5 mörgum yfir og hérna komið nýtt lið inn á þar og þá svona fór eitthvað úr þessu, fórum að láta verja frá okkur og hérna komum svona heist á þetta og já, lyftum við inn í leikinn, þannig að flottum fram. Kjöldu strákanir á þetta upphæði seinni áleysi, þetta var í komið hjá þeim? Já, kannski eitthvað en við reyndum nú að nefna það að það væri ekki komið. En þessar skiptingar hjá þér, þannig að skipta svona mikið og skipta liðið, er þetta að virka? Já, þú veist, lítur ekki þannig út í dag, en hérna, kannski vonandi virkar einhvern veginn að setja. Það svona, þú tekur það stærsta úr þessum leik, hvað fannst þér svona mest við rann? Já, vorum alltaf högt allan leikinn, byrjum ekki nógu vel vörð, erum alltaf aðeins og eftir í öllu og hérna, erum alltaf aðeins allan fyrirháleikinn. Og hérna, þú veist, erum þarna einu yfir bara raun og verið pingu hefnir í hálfleik. Byrjum við vel og hérna, byrjum við vel 15 mínútur þokkalega og hérna, svo bara glemjum okkur. Og hleypum við inn í leikinn og ég meina flott hjá þeim. Varnarleikurinn hjá ykkur, Garðar með línumaðurinn hjá fram, með góðan leik og eins leikstjórnandinn hjá þeim. Var erfitt að finna stoppa þá? Já, þeir eru bara flottir í dag og hérna. Bara óskanlega hamingju með góðan leik. Takk fyrir þetta, Óli.